Ассаламу алейкум, гьуьрметлу тамашачияр! Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гузва чна. ТӀебиатдин къанун тирвал, са куьнизни килиг тавуна, вахтуни гьамиша виликди енмишда. Ингье, гьафтейри варцар эвез ийиз, кьуьд акъатна, ада вичин векилвилер гатфарив вахкана. Гад лагьайтӀа, йисан виридалайни гуьзел вахтарикай сад я. Чи халкьди гатфарин сифте сувар вири дуьньядин дишегьлийрин югъни къейд авуна. Райондин сайтда кхьизвайвал, 7 лагьай мартдиз райондин культурадин дворецда дишегьлийрин сувариз талукь яз шадвилин чӀехи мярекат кьиле фена. Тебрикдин хуш келимаяр лугьунихъ галаз санал анал муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова кӀвалахда жезвай агалкьунрай са жерге дишегьлийрив администрациядин грамотаяр вахкана. Сулейман-Стальский ва Мегьарамдхуьруьн районрин машгьур манидарри ва ансамблри суварин чӀехи концерт гана. Мадни сайтда хабар гузвайвал, райадминистрациядин кьилин сад лагьай заместитель Латис Абидинович Оружеван председательвилик кваз алатай гьафтеда гражданский оборонадин ва кьетӀен гьаларин комиссиядин гегьенш заседание кьиле фена. Анал важиблу са шумуд месэладиз килигна. Лезгийрин рикӀ алай шаир Етим Эминан 180 йисан юбилейдиз ва вири дуьньядин дишегьлийрин йикъаз талукьарна райондин хуьрера, культурадин маканра, школайра, аялрин бахчайра кьиле тухвай мярекатрикай, райондин хуьруьн майишатдин карханайра кьиле тухузвай чуьлдин кӀвалахрикайни райондин сайтда гегьенш материалар ганва. Райондин уьмуьрдикай, ана кьиле тухузвай мярекатрикай, хуьрерин социальный месэлайрикай ва агьалийрин баркаллу крарикай кӀелзавайбур хабардар авунин карда Куьредин хабарар газетди тухузвай кӀвалахни екеди ва баркаллуди я. И газетдин 13 лагьай нумра мукьвара Кьасумхуьрел Сулейман-Стальский райондин суддин цӀийи дарамат ишлемишиз вахкуниз талукьарна тухвай мярекатдикай кхьенвай макъаладилай башламиш жезва. Ана кхьизвайвал, суддин дарамат им эхиримжи йисара районда ишлемишиз вахканвай и дережадин кӀуьд лагьай дарамат я. Чилин участокар чара авуналди райондин администрациядини и кӀвалахдиз куьмек гузва. 18 лагьай мартдиз кьиле фидай Россиядин Федерациядин Президент хкядай сечкийралди са акьван вахт амач. Сечкийриз виринра чешнелу гьазурвилер аквазва. И месэладиз алатай гьафтеда кьиле фейи райондин активдин совещанидални килигна. Куьредин хабарар газетда ганвай макъалада къейд ийизвайвал, совещанидал Дагъустан Республикадин кьилин ва гьукуматдин администрациядин руководителдин сад лагьай заместитель Исмаил Эфендиева, республикадин кьилин патай Кьиблепатан сергьятдин округда тамам ихтиярар ганвай векил Энрик Муслимова, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собранидин депутат Гьамидуллагь Мегьамедова ва райондин кьил Нариман Абдулмуталибова сечкияр тухуниз аквазвай гьазурвилерикай гегьенш рахунар авуна. Сулейман-Стальский районда дишегьлийрин совет тешкилна ва кардик кваз са йисни хьанвач. ЯтӀани ада кӀвалахзава, районда ва республикада тухузвай мярекатра иштиракзава. Идакай газетдин корреспондентдиз дишегьлийрин советдин председатель, Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин директордин заместитель Айишат Кьасумовади ганвай интервьюда гегьеншдиз суьгьбетзава. Районда общественный са шумуд тешкилат кардик ква, абурун кӀвалахдилай райондин руководство гзаф рази я. Умудлу я хьи, районда цӀийиз тешкилнавай дишегьлийрин советдини райондин общественно-политический уьмуьрда лайихлу чка кьада, къейдзава газетда. Лагьана кӀанда, Куьредин хабарар газетдин 13 лагьай нумра вири дуьньядин дишегьлийрин суварин вилик акъатна. Идахъ галаз алакъалу яз газетда дишегьлийрикай кхьенвай макъалайриз гегьенш чка ганва. ИкӀ, мукьвара Кьулан СтӀалрин юкьван школада райондин муаллимрин арада тухвай Самый классный классный конкурсда гъалиб хьайи Кьасумхуьруьн сад лагьай нумрадин юкьван школадин муаллим Жамила Омарбековадикай кхьенвай макъалада якъин жезвайвал, адаз вичин пешедай руьгьдин таъминвал аквазва, кӀвалахдани адахъ хъсан нетижаяр жезва. Намуслу зегьметдай и йикъара Жамила муаллим райондин администрациядин Гьуьрметдин грамотадизни лайихлу хьана. Наградани адав муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович Абдулмуталибова шад гьалара вахкана. Агъа СтӀалрин Къазмайрин фельдшервилинни акушервилин пунктуна медсестра-акушерка яз кӀвалахзавай Лафира Гьасанбековадин намуслу зегьметдикай, Махачкъалада Дагъустандин чӀаларал чпин шиирар кӀелунай тухвай школьникрин конкурсда сад лагьай чка кьунвай Чуьхверхуьруьн юкьван школадин ученица Марьям Гьасановадикай кхьенвай макъалайризни газетда тайин чка ганва. Газетда Етим Эминан 180 йис рубрикадик кваз макъалаяр, алимринни писателрин рикӀел хкунар, веревирдер, литературадин эсерар гунни давамзава. Чун рахазвай нумрада Эминова Туьквезбан кьил алаз ганвай макъала итижлуди хьанва. Ана кхьизвайвал, Етим Эминан яратмишунра лирикадин эсерри кьетӀен чка кьазва. Са патахъай, муьгьуьббатди шаирдиз экв гана, хъсан эсерар кхьидай ашкъи кутуна, муькуь патахъай, шаирди муьгьуьббат виридал гъалиб жедай къуват тирди субутарна, дишегьлидин нурлу къамат, адан акьул-камал къалурна, халис дишегьлидин образ яратмишна. И халис дишегьлини Туьквезбан хьана. Туьквезбан тӀвар алай шиирдай аквазвайвал, Туьквезбан Етим Эминаз ширин виртни, хуш няметни, нур гудай чирагъни, гьар са емиш авай багъни хьана. Сулейман-Стальский район муниципальный райондин депутатрин собранидин заседанидал кьабулай решенийри, дегишвилер кухтурдалай гуьгъуьниз кьабул хъувур райондин уставди, райондин кардик квай са шумуд идарадин малуматри, гьакӀни эдебиятдин кимел, райондин сайтдай, редакциядин почтадай, рубрикайрик кваз гванавай материалрини райондин печатдин орган тир Куьредин хабарар газетда еке чка кьунва. Гила зун республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетдин 10 лагьай нумрадиз акъатнавай материалрал куьрелди акъвазда. Газет кӀелайла якъин жезвайвал, дагъларин уьлкведин гьар са югъ, гьар са гьафтени мярекатрив, лишанлу вакъиайрив, гуьруьшрив ацӀанва. И газетда хабар гузвайвал, Россиядин Федерациядин здравоохранениедин министр Вероника Скворцова Дагъустан Республикада кӀвалахдин рекьяй мугьманвилиз атанвай. Дагъустан Республикадин кьилин везифаяр вахтуналди тамамарзавай Владимир Васильев ва Вероника Скворцова медицинадин алай аямдин идарайрикай сад тир республикадин перинатальный центрада хьана. Абуру центрадин къуллугъчийрихъ ва пациентрихъ галаз гуьруьш тухвана. Мадни Дагъустан Республикадин гьукуматдин председатель Артём Здунов республикадин печатдин ва информациядин министерстводин коллективдихъ галаз гуьруьшмиш хьана ва ведомстводин кар алай терефар къалурна, республикадин массовый информациядин такьатар вилик тухунин жигьетдай государстводин политика уьмуьрдиз куьчуьрмишунин гележегдин крар тайинарна. Газетда хабар гузвайвал, алай йисан 27 лагьай февралдилай 2 лагьай мартдалди Дагъустанда жегьил пешекаррин пуд лагьай чемпионат кьиле фена. Ана вири санлай 27 терефдай, рабочий пешейрай 16 йис алай 22 йисалди яшар авай 150 жегьилди чпин устадвал къалурна. Дагъустан Республикадин чемпионатда гъалибвал къазанмишай жегьилрикай хкянавай команда гьазурда ва ада Кьиблепатан Сухумскда алай йисан августдиз кьиле фидай милли чемпионатдин финалда чпин алакьунар къалурда. Урусатда, гьакӀни къецепатан уьлквейра жуьреба-жуьре жавабдар кӀвалахар гьакъисагъвилелди кьилиз акъудзавай лайихлу лезгияр тӀимил авач. Абурукайни багъри газетди вичин кӀелзавайбур мукьвал-мукьвал хабардар ийизва. ИкӀ, чун рахазвай нумрада Казан шегьерда медицинадин Алан клиник центрда кӀвалахзавай тӀвар-ван авай духтур, кьегьал лезги хва Тажидин Гьамидовакай суьгьбетзава. Макъалада кхьизвайвал, проктологиядин рекьяй 43 йисан тежриба авай духтур алай вахтунда Татарстанда машгьурбурукай сад я. Хирургиядинни проктологиядин месэлайрай важиблу илимдин муьжуьд кӀвалахдин автор тир Тажидин Гьамидоваз Татарстан Республикадин лайихлу духтур лагьай гьуьрметдин тӀварни ганва. Гьар гьафтеда республикада милли чӀалал акъатзавай Лезги газетда метлеблу материалар, хабарар гзаф ава. Ихьтинбурукай язавай журналист Дашдемир Шерефалиева Ахцегьрин машгьур гьамамрикай, шаир ва журналист Бекеханум Алибеговади Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва суьрсетдин министр Керимхан Аббасовакай, муаллим Гуьзел Межидовади Баку шегьерда яшамиш жезвай шаир, лезги чӀалан чӀехи устад Седакъет Керимовадикай, хуьруьн мухбир Гьасан Гьуьсейнова игит диде Чичек Абдулжалиловадикай, журналист Мердали Жалилова Махачкъаладин роддомдин кьилин духтур, медицинадин илимрин кандидат Земфира Гьажиевадикай кхьенвай макъалайрин, гьакӀни Зуьгьре Акимовадин, СтӀал Муслиматан, Ася Аббасовадин, Пакизат Рагьимхановадин ва Фазила Аббасовадин литературадин эсеррин тӀварар кьаз жеда. Гьелбетда, са обзорда райондин сайтда ва газетра авай вири материалрикай рахаз хьун мумкин туш. Мана-метлеб авай макъалаяр, итижлу хабарар, гуьгьуьл шадардай литературадин эсерар гьам сайтда, гьам газетра гзаф ава. Са рахунни алачиз абуру кӀелзавай гьар са касдин руьгьдин игьтияжар таъминарда. Иналди чна Сулейман-Стальский райондин сайтдин, Лезги газет ва Куьредин хабарар газетрин нубатдин обзор гана куьтягьзава. Яб акалунай чухсагъул.